Ugar n useggas aya, segmi i yettwaḥbes Ǧamal Azayem s tekriḍt d taderɣalt ɣer leḥbas n Lezzayer tamhersant. Setta wagguren aya segmi yettwaker imḍebber isertan Lwennas Ḥemzi. Ur d-qqareɣ ara d akken ur xdimen kra i wakken ad kecmen ɣer leḥbas. Imi ma nniɣ-d aya amzun wid i ten-yukren d tuccḍa kan i ccḍen. Yuɣ lḥal lemmer di terbiḥeḍ ay ul, d Ǧamal akked Lwennas ara yerren ɣer leḥbes wid i ten-icudden. Yerna lemmer ayen xedmen yuklal lḥebs, ahat tuget deg-neɣ ad nili di lḥebs. Imi ayen xedmen nexdem-it, ayen d-nnan nenna-t ula d nekkni, tikta i refden nerfed-itent ula d nekkni, amennuɣ-nsen d win-nneɣ. Ihi, ggran-d sin iberdan. Ad aɣ-refden akken ma nella, ad ččaren leḥbas-nsen s Iqbayliyen, ad xlunt tudrin, syin akken ad d-iban yixef-is. Neɣ ula d Ǧamal Azayem, Lwennas Ḥemzi, Baba Neǧǧar d wid am nitni, ilaq ad d-ffɣen. Llan wid i ten-id-yemmektan ussan-agi ineggura. Refden tawlaft n Lwennas Ḥemzi di tikliwin-nsen. Bɣiɣ ad sen-iniɣ dayen aɣebbar s allen, imi s yisem n tuddsiwin tisertanin d ikubar-nsen, ur d-nnin kra ɣef temsalt-agi s wudem unṣib. Yerna, mi ara trefdeḍ tawlaft n Lwennas Ḥemzi, iwacu ur trefdeḍ ara tawlaft n Ǧamal Azayem? Mi ara trefdeḍ tiwlafin-nsen, iwacu ara teffreḍ d acu-ten? Iwacu ara tesberbreḍ ɣef umussu, ɣef yisem n umussu-nsen? Iwacu ara terreḍ di rrif akken ur d-ttbanent ara temsal i ten-yessawḍen ɣer leḥbas? Ulac aɣilif ma yettu umdan imi tatut d aḥric si tudert. Ulac fell-as ma yecceḍ umdan imi ntecceḍ akken ma nella. Aɣilif, tawaɣit, mi ara yili yiwen, mi ara d-yaki yiwen ɣer temsal i yerra di rrif, i wakken kan ad iɣur. Seg idis nniḍen, llan wid yessusmen. Rran iman-nsen ur ẓrin ara. Ula d ismawen n Lwennas Ḥemzi d Ǧamal Azayem ur ten-rrin ara deg wumuɣ n yinekraf n tsertit, di lawan ideg sseglafen i wakken ad fken tayet i yirebraben n Londres d Bab Lwad i ten-isseqdacen. Wigad-agi, akkagi i gan, akka i d nutni. Ttleqqimen aɣurru, znuzun aḍu, ḥemmlen ad idiren, ad sburren ddel. Ma d nekkni, skud Lwennas Ḥemzi d Ǧamal Azayem ur d-ffiɣen ara si leḥbas, d imeḥbas merra i nella, ɣas ur ɣ-igezzem ara usemmiḍ, ur ɣ-iṣenhel ara lbaṭel i ten-yerran gar rebɛa leḥyuḍ. Skud ur sen-tuɣal ara tlelli-nsen, Iqbayliyen ibedden ɣer yidis-nsen d lɛerc yettnernin yal ass, alamma tamsalt-nsen ad taɣ yal amḍiq, tal taxerrubt, tal taddart, tal tiɣremt, yal axxam n tmurt taqbaylit. Skud Lwennas Ḥemzi d Ǧamal Azayem ur d-uɣalen ara ɣer twaculin-nsen, skud ur d-uɣalen ara ɣer tmurt-nsen, ur ten-ntettu ara, ur ten-nettaǧǧa ara, ur nessusum ara. Iḍelli, ass-a, azekka, ar yidis n Lwennas Ḥemzi d Ǧamal Azayem.